sargete manna boshene loje ladelena anno talai terna allo gaibubna ingari debelo yanna yesus gudolelna anna olo boykeno wamalawo surgai yesus amokonne bajo ikkite arrenyo secho anno bala tasredailona ittekelelike kadna mootichi baxaantino yeroduwi amuwannu heetu keshitini anninkenna mootichinke maassamiyo hekko Ethio Agape maganu qaali xiinxallonni mootichu eltoyi maganu hegere gondore aana assine hee'noommo xiinxallo sunfe techo settikki xiinxallo aana hee'noommo maganu maassamiyo hekko baxaantino yeroduwa techo settikki xiinxallonke birxichi yaannuhu covenant law ወይም gondoru hajajo gondoru seera yaannuho tenne aana maganu rosiisaankere xiinxallankere albaanni maganu addi asse kaa'laanke gede techono ninke leonohu pastor Beyyene Baraasiho xa'monke dawaratei isuno addi asse maganu irkisawsi gede ane leo huuccatto assi'neemmo huucci'no annankenna mootichanke bayru baxillikki bayramaarookki daafira maassami assottonkeri ikkottonkeri batinyiho kiirre hende tunqeemmo hadikkio su'mikki maassamo techo xiinxallonkeno kaa'lattonke gede annankenna mootichanke ate anfammora ate hajajo ate seera ate gondoro ate baxille huwantammora kaa'lattonkera ucci'neemmo gobbanke daganke addi assite ati maassiri banxeemmohe mootichinke yesuusi su'mi amen baxaantino yeroduwa techora qummeessaanke ha'noyihu marrote maxaafa ወይም ዘዳግም yaate lamalanna honsete aninniiti kowiicho maganu qaali yaannota ingilizete amaarunna sidaamu afiinni la'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira hinge sunfeemmo hekkaw yaate. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape. We are doing a really blessed study on the book of the Lord on specific title which says the covenant, God's everlasting covenant. And today we are doing lesson 8 and the title of lesson 8 says covenant law. And the memory text is taken from Deuteronomy chapter 7 verse 9. We read it like this from NIV, New International Version. Know therefore that the Lord your God is God. He is a faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. Brothers and sisters, this study continues in Sidama language, but in case you don't listen Sidama, you can get English as well as many other languages, and among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo and Tigrinya, similar lessons on Hope Channel Ethiopia, Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many other media outlets. So we encourage you to join with us in the language you speak, and God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ዛሬ የቃል ኪዳኑ ሕግ በሚል ርዕስ የእግዚአብሔርን ቃል እናጠናለን። 8ኛ ትምህርት ነው በዚህ የሩብ ዓመት ጥናታችን ማለት ነው። የዛሬው መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከዘዳግም ምዕራፍ 7 ቁጥር 9 ይሆናል። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ አንተም አምላክህ እግዚአብሔር እርሱ አምላክ እንደሆነ ለሚወዱትም ትእዛዙንም ለሚጠብቁ ቃል ኪዳኑንና ምሕረቱን እስከ 1000 ትውልድ ድረስ የሚጠብቅ የታመነ አምላክ እንደሆነ እወቅ ይላል።
የተወደዳችሁ ወገኖች ይህንን ጥናት የምንቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን ጥናቱ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች ማለት ነው፣ እንደዚሁም ደግሞ በእንግሊዝኛና ሌሎችም በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ኢንተርኔት ላይ ይገኛል። እንደዚሁም ደግሞ ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ የቴሌቪዥን ጣቢያ ነው። እንደዚሁም በማህበራዊ ሚዲያዎች ላይ በዚሁ ስም የተለያዩ አድራሻዎች አሉት። በእነሱ ልታገኙ ትችላላችሁ። እንደዚሁም ሆፕ ሳበዝ ስኩልና ሌሎችም ጣቢያዎች የእንግሊዝኛና የሌላ ቋንቋዎችን ጥናቶች ያስተላልፋሉ። ስለዚህ ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ እስከ መጨረሻ ከኛ ጋር ቆዩ። ካልሆነ ደግሞ በምትችሉት ቋንቋ ተመሳሳይ የእግዚአብሔርን ቃል ይዘት እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። በጣንቲኖ የበዱዋ ሲዳሙ አፊኒ ቁሜሳን ከላኔሞ ያነራ ኢሊኖሞ ማሮቴ መጣፋ ዘዳግሚ መጣፋ ለመላና ሆንሰቲያና መገኑ ቃሊ ቶጎያው አቲኖ ሞቲችኪ መገኑ እሲ ሞቲቻ መገኑ ይኪዮ ገዴ በጣው ስራና ሀጃጆ ሲኖ አጋዲታወራ ኤኤዮ ቃሌ ወይም ጎንዶሮ ናማሮሲ ኩሜ ኢላማጌሻ አገራውሃ አመናሚዮ መገኖ ኢኪዮታ አፊያው በጣንቲኖ የበዱዋ ኮኒ አና መገኑ ቃሊ ያኖታ ለዶይ ጤንጠልኔሞ ሄካውያቴ ፓስተር አዲ ጣሙካይ ሳናቶን ሱንፌሞ ፓስተር ሞትቹ ማሰበት የሆኑ ሊንከሎኖት ዳፎ ሃኒ ኡሚጣሞ የክታሁ the election of Israel ወይም እስራኤል ዶራማ ዳፈራ መገኑ ቃሊ ያኖታ ካይሳቶንከ እስራኤሊ ማይኒት ዶራንቱ ሀላሊንታ ዶርሲ ሳውንሳሪ ኢንሳወሎቱ ወይቲዮሪ አሳዊ ሄረናቲንሶ ሂቶ ዶራንቱሮ ካይሳቶንከ ሱፌኖ ties that bind ወይም ሚሚቱሌ አማድሲ ሳውሲዎ ያኑ አና መገኑ ቃል ያኑ ተካይሳቶንከ አቶኖ law within the covenant ወይም ጎንዶሩ ግዶ ኖ ሀጃጆ ኖ ሴራ ያኑሃ ካይሳቶንከ the stability of God's law መገኑ ሀጃጆ ማጊያ ጌኦት ወይም ማጊያ ሱፋሆቴንሶ ኪቲዮ ያናራ ሎስ ተነ ወለ ያናራ አጎርታሆቴ ያኑሃ ማጊያ ስቴብል ኪቲዮቴ ያኑሃ ካይሳቶንከ ጉሙሎቴ ነው if ኮነሲቶሮ ኩኒክሮ ያኑሃና አኒ መገኑ ቃል ያኑ ተካይሳቶንከ ፓስተር መገኑ ለዶኪኮ ያና መገኑ አያነባና አተራ ወይሞ magano hem ተቾንከ ጢንጣሎ ሰትተ ጎንዶሩ ሀጃጆ ወይም ጎንዶሩ ህግ ጎንዶሩ ሴራ ይታው ያን ብርጥችኒቲ ተቾንከ ጢንጣሎ አኩአናቲ maganu dagasra ኖሲ hasatto bara satto maganu daga keranchimate dogoan hadda gede keranchimate dogoana hadda gede farsote mazafa lemina sasete ana hiro sasela numo akro bayru allala anchi dafra choira mayanno su mit dafra keranchimate dogoana masagiya he leads me in the path of righteousness for his name's sake su misdafra keranchimate dogoana masagiya maganu su misdafra keranchimate dogoanati gatate dogoanati manna si masagahu manni si keranchimate dogoana dancha dogoana harawoteti
maganu hagi dawiyat isi masaganna bata doga da'na isi umisi keerancho dafra oso si keeranchi mate dawgedeti afrao farsote matafa tibbenna tuna honse kilo sajjina onte la no micro ise bato mona ya ise ya mayate ae magano bato mona ajajo kidogo ana masagi eya farsote matafa tano tibbenna tuna honse kilo tibbenna la malaina lamela nemote ajajo kibala keranchi maten netana arrawi yanni arrawi ya qalekki coyriya ajajo ki keranchi mandete keranchi mate dogo ana gatate dogo ana massagi keranchi mate dogo ana massagi ya misraye kunna maganu bata dogo ana di massaka dancha dogo gatate dogo ana di massaka isira do nanna dogo no di ba'a busha dogo no datna banni wano datna isi yanuta ma hoyene isi yanu dogo hatne di batne anu di ba'a isi yanu dogo hare na te chonke tintallo mayrati maganu israelete oso dorihu balante felatne mayra dori zadagimi mutafa lamala numwaikro mayanno maganu kitne dorio nehuya israelete oso rajere maganu kitne dorio nehu nabatio nehu wole daga winni kiro ne rortio takkitio dafra dikkio kitne daga balata giddo kiro ne shima mannati bode mannati kiro ne la edikyo maganu kitne dorio no batio neuno kiro ne la edikyo ya israelotu uminsa maganu mayra dorin saro da mayitaw ninke dorammo mo wole daga gibbio da fratita akura tajedino wole daga gibbio da fransa dorio kanilla insano ninkeno balu amanne mumati israelete manna maganu doriota ayno kappo yanno din doranti on mara dorantu kironsa shimat wala daga gesha dikkite egen namma dikkite barende wala daga ni alerni bare ndafi wala dikkite labballi ma fi dikkite jirote wole daga ni alide redikitio manna jirote sa yore wole daga jirote sa na dikkio maganu sadore budin sa wolu budin ni woyo ha ikkenna didor hakko sa gibsata boroji mate keshitio manna mara dori hiroshima kitio manna egennama kitio kre budin sa wolu budi woyo kre Maradori duriye kitio kre Maradori inu muhakro isra sokkantara dorio sokkantara la yote hasi isra sokkantara do sokkamateti halalanchu magani dafra farti darati magano abrahami ledo taron kunna hakko abrahami magano isaki magano yakoy magano hakko magano gordona gobba kala kiyoha wala kinchonna hakko sagadda dagara eso leeli sharati magano israelete oso dorino ikkira hutta huttide hakko hutti giddo ofolte ninke dorammo moreti ninke battino moreti wala daga gedere dikkino moite ofoltara di dorio maganu israelete oso
Zazadi matsafatona honsena lela nemote ale ya machishitinia ikro gondoro ya agadhitinia ikro daga baalata giddonni doorantinonni rekkitinae ane ikka ikkitinae ane naqeesota ikkitinae badantinonni rekkitinae amadisiiseeti mitirilledu sammee ane ikka ikkitinae doorantinonni rekkitinae calla ane gondoro gadhitinaa ikkiro ajajo ya gadhitinaa ikkiro ti maganu inonsa wolootana didoorio yinaa ikkiro insa so antatra dori wate wolotano insa itata machi dagge halalanchu magani dafraffe gattaw gedeti wolotun dorante gatate ebeli dorameo ebeli baate dorameo na baalun ku gatate ti dorammo hatta gata kaenni addio huishe addio gata baalun isayati matafa ontana lena la malala numote mini ya daga baalate huccattote mini ikkawya daga baalat disraelete woso callatena daga baalate huccattote mini ikkaw mini ya Kristosi reinohu disraelete callana baalahot ibrahimani lamen nahonsela neakro Kristosi rio kamasinohu mannu baalaho ikkiyota maganu qaale kurank insa dorante ogede ninke no dorammo ninke callu gantambora kikkinni ninke afino mo gato wolotao maganu afyokira adde ane qaale coydara adde ane zarga hedda mandra maganu waaje arrinyeno u yesi gordona gobba bara shima abala kala kehura isra gulupitine sagadde yine manna isra woshina mura ninkeno dorammo insa calla dikkito dorantior atto yummo gaden sanni maganu gondori ikkiyote mitredo amadameti danno amadameda ma yada ya samme masre monne monne tenesse monne chala as ajajantine akkiro ishitine akkiro tenessitine akkiro higge yagaditine akkiro atto yanni mitredo ajajamate ledo higge ledo amadamiho maganunnihu gondor likkete maganu gondori eltote gondorot eltote yanno muqali sagga wayim grace yanno qale likkete israelete osono ninkeno gantemo maganu eltonni gata eltotenni di losinkenna elto mittenni gambate dikkitiyo ninke gat losinke gatisan kala dandano elto challatenni kayen la maganu eltonni gatate ya cubbo loosate maganu higge hiikate fajju afra dikkiti mittuchu manchi makina kadara license wem fajjota waraqata afriha ikkiro hakku manchi ayno wajiki makina kadawayate adda dogote ursani makina na to fajju no ni waraqatu no ne akkiro waraqata stage daddalanchuno daddalate fajjota waraqata cubbo loosate maganu hiiqate faqaade duino maganu di fajj elto e agati so modnena ta elto ne gattini wate hafi dine gade kitine heddi battini gade coyde battini gade hadde battini gade asse battini gade heddi no gat fe modnella ani din kitnela do e o mo gondori battini gade ikkitino no gati sammudira tidin israelete osnon din israelete ledo e gondori no likkete el toniona insa mittora sitiore na dikyo insa ledo isra battio daga kita gade e on sakanna insa dore el tosinitina dorantu gade insan kanni sumu yite akko gondori giddo e ugaden sanni maganu do aro e ugaden sanni maganu higgele do amadame yo hakko gondori aja jozela do mittene madame ekkiwate e na gondori aro
wulen ekkiwote higgetelede madanti labbawon namiyada damawote e ahu gondoro akko gondoren higgetelede madamio bade tagadeno kitta ikkiro wayatino bade togadeno ekki anin nati mitte ne molla ina yatto gondorjin ada finitro la kitano addi sa kitano addi bade togadeno heri wayatino beatino ati bade tawan hari ina e gondorjin higgaf no gondoro galtenne ajalla gurranna lame jarra meriro nafano gondori higgaf no meriron tagge ku e wota haare hasri gede godo la gede taado shite lame daddalano nafa mittele do mittenni e awla higgetele do mittenni amadantiote ku uy wata ku haare bati gede gotu wata butu guto kyote haare bati gede godo lawa atto daddal dino yaat na gondoro ho way wulate narici ikkiwata higgetele do mittenni amadami hoyate magano no Israel te ledo gondoro wate anera battironi daga kitinai ikka yakitinai maganu daga tini gine woshinan akitne anera bawrota ho tawisnai masremu sammi muladikyo ajajantni ark konni gondoru kali hedni ark pasote masafa la malaina sette tonne la nemote maganu mayanno gondoro ya daga ditio higge ya dogono hara gibbuya aga daga ditio anele do e gondoro daga ditio higge ya dogono hara gibbuya aranchi maganu gondori Israel ledo eo ajajamate ledo mittenni amadami yad higge no thio yad Isaiah mittenna le moto ish ma ho yitiniro ajajantniro ma ho yitine yakiro baattote atotettinai gibbini aikiro kainni bisetta magano anna ya baattote atote ratto yottohu baattote atote e marao gitto enayote samme baattote atote tina di ommo ya maga ish ma ho yitne akro insawidonni Aaron san eo qalin kaajito jakro maganu no yunuta wonsha insawidonni hi kamya akro hi kamaya chubbone agin tabbini akro marota bidini akro isi gatuna yaate ammanamino honna kerancho umi Yohannes mittenna ante anewi agarrari no iswi agarrari gatuna yaat anewi agarrari isi anewi agarrari marota mira samme gatuna yemo idunala samme mulla batto ati marota mirano tamrano hogi ani gatuna yemo hedin anewi agarrari no yaat anewi donni hi kanto akroati numot aro wulenki anewi do hi kanto aswi do hi kantas higgen ekkiwata merero gadawe worret sogoha masmara worret aro newat
Maganu ledo no, manu ledo nafata. Maganu ledo raro, no raro. Aja jamate ledo mitten amadante. Mama woten digatate attajam. Gantemo aja ammanatenni eltosi nafa chiacchiero eltosi negativu asere gade maganu gehi kay harara fajjo non si kadikyo ya la re tara dogo te makina na ina dine we manna gantine akkiro makinu we mannu ni safada gantine akkiro amadantinena togo ekketi afu mokni tibetinena ishmahi hadani ne akkiro bala samite gantina ya da ku gidan san fajinonni da finya bala gantin de akku gidan san la na taga asmomo chubi reo ya Jesus Christos ka fare gati ya akku gidan san la ran mikaremo na ta gondoru wengo gondoru hakku Israele do osoledo e huno aja jamateledo mittenni amadameo higgeno gondoru gitto Zadagimi, tonne, kiro tonalamenna, transafela no micro, dancha kahegede. Teo ani athera ajajemo. Maganu ajajo. Serasi agak datogede. Ikina maganu atewini athera humati ya. Dan kahegede. Aniteo ate rakule muhera maganu kale ajajosi na ferati aga datugede kina uri maganu ate via mate higgete nairi chumachishine mote odaninke mamirara neo mamirara daho higgete nayote wajaman higgete dafra dancharaje daman Rancharilla. Higgete nayote polisicha danya trafike ko rawo kata tikete anno usurumine attore higgete nayote kanga higge bushade kidewe higge danchate higge no kiwa hera badawisi aino ate choi kaise traffic ta gattino hafi dinigade urina darga chabichuno darga urtini battini gade harate danditna ine akra ku danchal doot higge no kyo era hasra aino dino higge no kyo era hasra higge no kyo na wade wolqatam wolqa no kyo kadannati na qarramay mansayde na higge no wanafa herate ayriwa arena karame no na hegge ogomero ikina maganu gena tot maganu heggafe higgete na wata higgete da afra buhare challa hedate da sisa higge maganu da bataite ya sisa di maganu higge challa na tenne alamete higge nafa kerancho makite okirate yafe yoda nafa Airsate, batate, asisa. Hegyo gomero, kerunni galle, osate, folishirate, didandine. Kunna hegge batate, asisa. Tora yinanni kali, raisate kali, higgete yanno kali, tora. Nakuta, raisate kali toro, teaching ma timirtata instruction timirtata di haymanotun tajalla dikito haymanotu afra amanata dafra mitten manuledo wolotu ledo herata dafra amanata dafra manuledo no mitten herata dafra haymanotu dafra addi
uno nirai no yat kunira tora yanno qali maganu higge calla ikkikinni roso hono amalete no amana dafrano ekko manule do heedna garano ekko lore amade orchote yat mitticho calla dikko tora yinanni te tonne ajajo calla dikko tonne ajajo gobbaniti maganu no maafisi fullo qale bala yat mannu hakko qala agadhateti hisat agadde akkiro umisi takmayate di maganu calla kiki uminkara akko maganu qala agadine mode ninketi uminkarati tikimeno ya umonket maganu qali mayanno maasameo manchoti akkuya heku manch hashano barrano maganu higge hedahu qaagahu higgesinni haraw manch akku maasameo manchoti ya maasameo manchoti maganu higge uynohu mannaw mannu umisi tikmeraye mannu tikmeraye maganu higge ayrin semote ninketi keru hedne umita maganin kele donno tado shidan chekka tonna jajola umiti wole magano guisiddote lawishi shaw kumbulite sagaddote maganu su makapoi kaisot sambata maganu hayde tennasne wote maganu le non ke tadofshi danchakka ya hakkawote surrenke kerancho surredam tiat hagi dinamore kinemuyat maganu no masranke maganu masrank isi ledo non ke tadoshi danchakka maganu hagi dawote maganu ti maso dirta hakkichi sanena mannu ledo non ke tadoshi no danchakka mora sha sorra kappunni farcira wolumanni hinasa yora deedda maganu higge gadde hakkasine wote mannu ledo no tadoshino danchakka maganu ledo no tadoshino danchakka mannu ledo no maganu ledo no tadoshi danchakka wote ninke heeshono hagirri wa'miti yotakkita umin kirayeti maganu higge uynonkyo umin ketek marayeti surrenke kera fidda won jaddu lonso mokkida keru gonta galle kunna maganu amana maganu qala maganu higge kayon kegede dancha kito gede asne laateti ke hazauna tonkai wajinai gimbai aga demuta ikitara dasis maganu higge kajadu te ya mayate maganu higge soorrantata dikkiti hegerera heedhaat millidi taata
maganu umisi maganu daafra choera milkiasi tasenna leta mayanno ani magani edi sorrami kunna kitne Yaaqoobi oso ba inondira dikkitune maganu sorramanno kyakkiro higgesno di sorrante Yaaqoobi mittanato alamarate ana maganunniwa sorrama dino sorrama isi amanyoto dikkiti baalul tenne alame ana nori sorrama baalul sorrama kritin koyda aanan leellari maalin keno sorrama ayyana meeshuno man sorrama dandaanno tini baatto tini alame kalaqam baal sorrote wo'mi maganu kaydi sorra maganu sorrama kyo daafira maganun niti higgesino di sorranta ajajo sino di sorranta hegreeta maganu no geesha maganu higgedi sorranta kunira maganu higge maganu amanyoti mala waro kultataya farsusa matafa shoy lokki rosetete ana maganu ya fajjokki assate batummoya hegge kya gaddate batummoyate atuyata na maganu hegere maganu sorramak maganu higgeno hegerete disorrantat assemo inore assa maganu asse leelisha maganu qaali fi afif fi fullo qaali disorrama na higgesi disorrantata inumo ubinketik maratu inumo kyo higgenumo higgete daafra wurra fate fi sankyo mate higge digatissa higge agadde mannu digata tenne alame ana no geesha likkete tenne maganu higge agadino mo ikkiro mannu ledono maganu ledono danchuɗa do shiirati dandinem higge agadine gantambura dikkio maganu winkiote tenne higge agadde seegatemmone hallota ne akkiro hallota ne ganta ikkina higge agadine ayno digata kaanilla maganu eltosinni gatisiosihu gatiu gedensaanni amma maganu ammaniu gedensaanni hatti ammanasi halaalancho ikkitiyota eltosenni gatiyota leellishannohu maganu higge agadhatenni mitteenni gatanna higge agadha mitte hadha gata balatta higge maganun to wona yommo gede maganu ledo danchuɗa do sheeranke gedensita gantumo gedensa danchuɗa do sheeranke gedes mittate shoorete geeshshano agadhine mote mannu maganoho marchassate hasiisaasi gede kultaate wole maganoane albaanni magansidhooti mite lawishishahonna misilete sagaddooti lame maganu su'ma kaphuyi kayissooti sase maganu sambata agadhe shoole tenne assine mote maganu honoonke baxille leellishu boyaati ise baxillu amadanteyote higge baala yaannihu qaalu kunni daafira magano baxa banxeemmota leellinshumo yaati tenne woroonni noota la'neemmote ontikkita mannuyiwa dangumute amakki nannakke adise aye manna mannuyiwa dangu shitooti sooritooti moortooti kaphunni farcidhooti darawokkiya woxe yortooti tenne la'neemmote mannu wolu ledo
Tenniassau baalu mannu walirra keeru heeraayat. Shaannokkiu, soorraakiu, moorui agartaan keteyak. Konnira mannu ladano, maganu ladano, danchu xaadooshi baxillu heeraan ke gede asitaan yaate hiyagatten. Mimiten keleda no xaadooshino kaajjaayat. Kaajjaayat. Magano noonke baxille don leellinshemmoo ajajamaten. Konnira Gondoru oso maganu oso gondoru osooti. Gondoru oso ra maganu uino eltooti maganu hik. Di kantaat. Agat iso akkiro sila do keeru heedhaat. Hanni hedde. Man maganu agat doomero taa tenne saate hittoo heeshshoe. Hittoo hagiirreera. Man baalu maganu higgira ajajamoo meekkoomero. Higgi agadda hooga abbitiyoore la'i. Ragutuka. Umin keeshon aana nafa hagiirren kassite huntiyota la'i. Gantomuhu maganu eltonniti higgese agadneemmuno isi eltonni isi annunke eltonni. Hayni la maganu elto agatteori higge hiikkate fajjinoonni sare dikkite. Akkuma gadi insanni goofi marchoo la'neemmotu ekkoommero na yaanno qaale. No, techon ketiin xallaana ekkoommero mai. Mito te mai togo lakka togo ekkoommero na inari. Mitri kikki gateen. Gaabbinari. Kalaqamu masaafatanaahu settanatanaahuun sete aana danchanna suwashsho coye assaagade asitaagade maganu doogo aana hadhaagade minisi manna baala ajajawo gede dooroommusi Abrahaami yaade. Kunino maganu Abrahaamira e'ino hexxooti. Hatto assitoommero ta Israa'eelete ooso maganu yinon sagade hadhoomme hakkoommero taaga Abrahaami ledo e'i xaaro baala insaana wo'mitaa. Insaana wo'mitaa. Zefxiratin lemoo shoolenna ontete aana lemina lee shoolenna ontete aana maganu Abrahaami mayyinoti garekki baattote shaafi gede gordu beeddahe gede batiseem garekki ate garenni daga baala maassantaw to goshinosi na Abrahaami sirchi Abrahaami ooso Abrahaami gare magano ho'ishida jajantomme akkiro komero likkete kuni baalu magano tini baala wo'mitaa yaate. Magano farcidhaare halaalaancho ooso ikkite leelta. Mitirichi wo'mikki gatiro di maganu qaale soorriyoodhaaf raana ane widoonni gondooru hiikkamiyoodhaaf. Ajajamittuwaa ikkiro tiyaate. Zalawayani lemina leenna sase la'neemmote higge hadhine akkiro doogo hadhine akkiro seeri hadhine akkiro xeenaa yannate ganneemmo'ne diriseemmo'ne baatto'ne guma laaltaw haqqe guma laaltaw assitine akkiro ikkoommero na assitine akkiro maassitino higge yagadhine akkiro doogo hadhine akkiro seera yagadhitine akkiro xeenu yannate dirraati. Baatto'ne guma wixidhiniu laalaa haqqu guma laala. Kunna Abrahaami sirchi maganu ajajamii akkiro konne atoote afraa yaate.
wole garinni baxxiteewore ikkitawo yaate. Ajajantiniha ikkiro yaannote walaayoo magana mitiricha amadan meeyo kiyote magano an hetto amadsiiseeti. Tataati tona konsen ante deana ajajantiniha ikkiro qaale amachisiisniha ikkiro ki'ne wole dagaa baxxitinoonni rekkisa. Ane ikkakkitina. Anera qeesota akkitina. Makkitina akkino ajajantina akkino. Kunnira ajajamate ledo mitteenni amadanti yaate. Sammee baxxitinoonni calla akkitinae qeesota akkitinae aneeqa akkitinae calla yaanno adanfa. Mayyaanno እንዲያውም ki'ne ragidhinae baattoan heeshshote heera dandiitinae gede danchu rikkaa'ne gede diri'ne seedaa gede maganu ajajo'ne doogo aana hadhe seeda dura sidhinae heeshshote heera sidhinae loodiro heera sidhinae danchu rikkaa'ne sidhinae neekkiro hakkawote yaa Israa'eelete hooti. Magana maaho yeeyyi. Ajajantiniha ikkiro konne atoote afidhi. Ajajamoo aggirona dafidhinae. Teon hinkera atoote. Maganoo ishitaani maasantaatenne baatsan. Maasso maganni. Na gatonke utu ajajamate didhine mukkina ajajama. Gateura maganu eltonni gateehu ajajamate niti. Ammana fi halaalaan chokkitoota leellishanno yaate. Na takoe orinfeemo uccino. Qullaa maganoo galatu arrinyu guweenyote maganin kerekko. Ati ninke mishitokkinni shiima addumanni ledo gondore ottodaaf. Maasiratton kiraa gatisatton kiraa gondore ottodaaf. Mooticha yaa qaalekki higgekki otton kidaaf. Galattineemo. Higgekki haadhamura qaalekki heedhamura ati kaallinke. Eltokki gatisotton kidaaf ragalattam. Eltote gatto morikaanni ate maganoos muuyine qaalikki hanno gede haadhamura kaallinke. Unnoo more baala gatuna yinke. Angakki amadde mooticha haadheemota doogate leellishinke. Qaalikki ana uurrisinke. Macciishshotton kidaaf ragalatami. Mootichinke Yesuus Kiristoos. Amen. Maganu maassamiya hekko paaster mootichu batse maassirohe baxamtino yeroo duubaa techoo xiinxalloonke konni daninni danchu garinni gumulote widira iilliteyo yaate. Baxamtino yeroo duubaa techoo xiinxalloonke kowiicho gumulleemmo paasteri maganu galatiyonke daafo daggaawu lamala xiinxalloonke qomme assine'ne koye gumulote widira iillinsheemmo hekkawo yaate. Mootichu fajjekkiro honsikkiro sinke birxichi yaannohu covenant sign ወይም ጎንዶሩ ማላቴ ያንሆ አቴ ጢንጣሎራ ጣንደሞ ጌሻ ሞትቹ ኤልቶ ባሉን ኩሌ እኪቶ ማሳሜ